I no understand some people o. I no understand. Continue. Which one be say headache go dey do you? Headache dey do you for head. Na you leave head wey dey worry you, go dey carry medicine dey put inside your mouth, make e go for stomach. Chai! Na stomach dey do. Wetin concern headache and stomach? Wetin concern head and stomach? Na stomach dey do you. You dey drink medicine for headache. You no do parts of the body. You no know head, isi and stomach, afo. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Or something, dey knack the head, dey knack the head, dey knack the head wey dey do you until the thing go calm down. Or find cold water or hot water, dey massage am. You no fit treat the head wey dey do you. Leave the head wey dey do you, go dey do another place. Wetin dey worry you? Simple arithmetic. You be mumu. So no be arithmetic. Simple something you no fit use your common sense understand am. You think say you dey wise? Abeg, abeg, I no get strength to talk to people this day. You are a mumu man. You are a mumu man.